Natejo. Etejoki apa erisio irmaasai Enkai, Enkai narok. Kaji aiko tenaa natejo Enkai? Atonyorrayie enitejo. Atonyorrayie amu maata likae osho olosho laata tancham naa nkaapa aisho Enkai naa ilo osho aing'uaa. Ainyoo oshi pee ing'or olosho linyi? Ainyoo pee milo anya ntokitin naanyaita irkulikae? Ainyoo pee milo aas nkulie tokitin torrok? Najo kaji aiko paadol Enkai nedol inkiitin ainei o nkiitin enye ajo aisaliti olosho lai paalaki. Amaa tenemang'or ele osho neng'or ing'ae? Ayieu najoki intae kang'or intae tengolon naimoi naata, tengolon naishoo Enkai, amu kayieu najoki intae meeta entoki naitobira Enkai enaa paaiki ele osho. Kitaa taata nabo. Etoroki apa yiok. Ore kulo arin tomon oishari meekure apa eyioloi ajo kejoito maa. Ore nkishu muj eishooyioki apa muj etaarayioki apa yiok tewueji nena. Ore olosho le Manyatta ang meekure apa yiok otii amaa ekaunti e Narok keton apa enaang. Ore apa orkejep lang keton apa kiata. Amaa dii olosho lai nikitoishote nikiata layiok ontoyie neisumate netaa pooki toki. Kolosho laji toki anyorraa meitaasi kuna torrok naitaasitae. Aitasho paadol tenaa ekintoki aaku olosho. Olosho olapa lolang'ang'a, olapa lolentimama, olapa lolegilisho, olapa osho lolapa. Nene elelero. Ore elelero naa ninye oshi olosho. Ore looltani. Eton apa eeta nkishu, eton apa eeta irkasin.